Azul fell-awen, ssarameɣ tgerrzem akkit, nekki lḥemdullah. Ɛeddaɣ-d ad snemmreɣ aṭas, aṭas Massa Bulila i d-ixaḍen lalikat-agi yebbaḥen. S likat berbère, tzemreḍ ad telseḍ s iserwula, ama d lǧin, ama d ayen nniḍen. S-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, ad iḥrez Rebbi tifettusin-im, ad kem-iḥrez Rebbi. Tanemmirt akk i kra n win d tin i d-ittaken afud, ama s wawal, ama s wayen nniḍen. Tanemmirt nniɣ-d ɣef ddeɛwat n lxir i ttmaggareɣ myal ass, myal tikkelt, ama meqqrit yemdanen ttmaggareɣ, ama d imeẓyanen. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, win iḥemmlen ccbaḥa, neɣ win yesɛan ccbaḥa i yettwalin ccbaḥa, d win iḥemmlen iles d yidles i yettwalin tezdeg deg yiles d yidles. Nessaram kan ad d-nernu ciṭ n wafud akka i teqbaylit, tuḥwaǧ irkul arraw-is, i tmaziɣt s umata, deg rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ad wen-d-iniɣ ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ɣas tikwal ur d-ttarraɣ ara iwenniten, meɛna qqareɣ-ten. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, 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 aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt a Massa Bulila, tanemmirt ɣef lalikat-agi yebbaḥen akka i tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen.